Awe merdia den Kaya Grandi a surgi un konmoshon ora ku un alarma a ser batí den CMB, pa kual a evakuá empleadonan i klientenan di e banko. Nos kolega Nelson Speed Andrade a kompilá e siguiente informashon. Nos tin un un mas tanto un drill of un training nos ta yama el asina, dus ta tin un un cierto artefactonan cu worde triggered y ya nos ta evacua e ora y esey ta tin un rij di hende dus e empleadonan por a wanda na e diferente grupo para, dus mas tanto esey ta loke a sucede awe tardi na banco, nada nada Ku ta fo'i lugá eigenlijk. Training asina aki ta sosodé durante ora di trabou? Sí, sí, klaro, paso un kalke emergensia ku por sosodé òf ta sosodé ta nan tambe den oranan unexpected. Dus esei tabata ta e kaso, sí. E ta regularmente bosnan sa hasi e tipo di trainingnan asina? Sí, nos tin e ta wòrdu sosodé riba den diferente nivel, no? Dus nos ta yam'el dus Un tin cierto guidelines y cierto regulations ta wordo cumpli con e henter aña, dus cada departamento tin su su testnan cu tin cu haci ora algo sosode. Dus e ta na su lugar tambe pa sa pa pa trainingnan tuma lugar y y tambe ora cierto cosnan sosode cu cu bo ta wak cu tur cos ta na lugar no, dus cu tur hende ta cumpli cu loke nan mester. CMB ta hasi tipo di ehersisionan aki tantu na Aruba komo na MCB Kòrsou pa asina sigurá un seguridat haltu pa e banko.